Amore mia chire, amore mia chire, omoi como chenu, orwa senya sae, ira ya tata, banto va ignore, amore mia chire, abami toto tere, Otera okuya goto yanya sae ase oguya waye inkoro chinyore omaga koigoro more miao chire amore miao chire amore miao chire mochenu orwa tenya sae ya tata, anto va ignore amore mia chire. Oh. Patero kuna kwa ngenje kabire yo ndena na ro wata watera kinzankiro. Ndena ro togia watera matera na maya koteginye todo binya sai. Yo moyo Nyoro querería borongue, maya buete onsi, te viebuna maraica, arrocete avariciam, abateria coiborua, suavete bederemus. Bien me remo ya yeso ve que onsi moyo ñoro querer borongue amaya buete onsi te biogote ma kwa yeso una kwa macherete Ebune vive viarenge, ebuna bue, una yeso abuete, te vieme chando ya ebuna yare merito, te viebuna acaetue, nava camono. Acabambua mozarraba naron tamañeti a cañora emechando aganchago tocuera Wanja kwayena kumiye montón de tarina kire omoyo no moerio bori Trovokora Omonto omwara ni arateba endo nere shiko ni ganda abaisha oche oiterwa ase chinchera omonto omwara botambe nigo nalina kere mbule gotwa gosekero bokendu bore ni arateba bokendu bortakanya koyogeshiriki ayagende shiko achikoribia kiara garo omwara ele gakwobo anoye bona igobo atenga yachiko ende shiko ende igebe shiko moita omonwa womokungu omotaya inigore eirima entambi na omonto nde bwenshi omonene ale kirwe nere woika agwe ase eirime iyo yani omosubati ole omotaya igoso omokungu omoetani oetaeta omonwoye nigore eirima yani engenja ko yokwana yaro okunyere ngoro
nonde bwensi uragenda asawe kusoma na ayachiwe nere oikagu aserime oikasarime mukonyoro na bakonyora asaba abantu bare sanine babo kibarwanira umukungu munabona asari kiciro gose kipa aba abantu bakawenda bakikurwanira umukungu ko ngena rebe tu asinga bakurwanira umukungu ige ine irima abantu bakweremera boka banene ne asaba na bako batira basoyime bagenda kira abantu kire basoa sile kiyeli ekyo ikomina isana yabatebaiga omoriri nigo bogosirania ime ase enkoro y'omwana korende kera ekeranya ekorongeia nde amamocho nigo eko urusiaro bokurusiororo ere oyo okorera abataka bobe ase ogwe tenenkia ere omonyene gose okorwa ebirego ase enda abanda goika alemerwe lakini abateba ni mwana ya omuntu asomera yareka wabuya abanda baminto mwanga pyo ya mogotoka asomere nga ingo gosomera akinti akira gosomera ko 2022 15 idenga kwe ende egere emelengania melongo ebere na ibere akira ikomina isano okay ikomina isano iga goteba iga oboriri nigo bosiberanirie ime ase enkoro y'omwana korende ekeranya gekorongeia amachiko nigo gekuborusiao ngosoma birenga bibere ere oyo gokorera abataka bobe ase asogwetenenkia ere omonyene gose okorwa ebyegwa ase abanda goika aremerwe gakotebinga oboriri nigo boisiberanirie ime ase enkoro y'omwana korende ekeranya gekomorongeia amamocho nigo gekoborusiao omwana omoke yari omoriri n'omwaka yokomwaka nagotogera akagosetera gocha omwana omoke tari komenya genda agokora lakini omwana oyo omoke otamwaitie ekeranya omotige munare igo n'oboriri obwaye yakorera n'oboriri obwaye emiaka yonsi ekiagara tari komenya ayari amaya n'ayari amabe lakini ekero oramorongeirie n'ekeranya koramwaka ekeranya omwana oyo igo okomorongeiria bono kwamuha amachiko bamenya gotera aki na igo gekomorongeiria amamocho nigo gekomorusiaroro ari ase oboriri bori omwana are okwamwaire ekeranya igo okwamorongeirie orware ase arenga ase abe ere komenya konekomeza nemehotange ere oyo ogokorera abataka bobe ase ogwetenenkia ere omonyene abantu abange ekautosinyiwasinine n'abataka abarahure omutaka naho n'oborimo bwaye abakomuura n'ekinguru bakabwata amaari omuura bwensi pi naho n'enibo yayabwata nabakomuura lakini bono yatebire ng'aki gose okorwa ebyegwa ase abanda goika aremerwe ekero kwaire ebintu eby'omuntu oyo gose omuntu oyo omutaka omwari oyo nyasaye nigo arigere tikorugoro omwari oyo yebote ebintu ebi byairuruka byakama kwaremerwa ekiara kwabire tarenkire tarenge engiya nakyo ekorora abantu abange bakoire ebintu byabande omwari oyo byakama korwa esore byairuruka byagenda amang'ana amang'ana emerongo etatu aya obung'aini ekero omuntu agokora amang'ana amange ekero obwata obung'aini obwo bwakora amang'ana amange paka bwaka ong'aini iya kwamanya amang'ana amange
Wana soma ngo 17. 17 nara watebanga tego tokwao oigwa mang'ana abantu abang'aini bagokwana na obeke amorokereriane imease enkoro yao nigera ababiya kora yarende ime yao erinde abeange ase bikoba byao kuyakwana nero ya tebiri nga yakwana ngataga ogotokwao oigwe amang'ana abantu abang'aini bagokwana kugwachira abantu abang'aini bagokwana koikotera amatao oigwe inki bakwana atarakwaya tagire kwegura inki bagokwana na obeke amorokereria ane ime ase enkoro yao amorokereria ninya saa ote ebintu byenga saa onyabeka ase enkoro yaye nigaira abe buya koyarenda ime yao erinde obe ange ase ebikoro byao koyakwana akabakwana oli amang'ana ayo kwana tegereire buya ase amatao bono igakoretera naye obung'aini naye kwamenya gokwana yaramaya ekiagera nkwagenda ase emesangererekano nkwagenda ase amorokererio gose naye ekanisa okonyora muna abantu bagakora amang'ana kwanyora amang'ana yaramaya naye akorangeria kwanya beka ase ebirongoro byao ime kwanyora obung'aini korwa ase abantu abo abang'aini lakini kora agenda ase abantu abang'aini bagokwana oticha amatao tokoigukende gionse barakwane naboko barigo byoko tokonyora gento kene kiragokonye na ntokonyora kobwata ona matise emikyanya sagokoa soma ngo 19 ituko lya rero nakoyamanyirie nakoyamanyirie erinde omosemeri omonene ine tinkorikereti amang'ana amanene ayogosemia na ayamoroverio ayamorokererio basi tatenga rituko lya rero nakoyamanyirie ng'one nkwonyamanyete rituko lya rero omonene nyasaye okoyamanyirie nakoyamanyirie erinde omosemerie omonene onye kwamanyire amang'ana ayo onye nkwayamanyete bono rero kwayamanyire yamanye naro yabwate egere oyosemerie omonene oo ine tinkorikereti amang'ana amanene ayogosemia naya okorongeia onye omonto ogotebirie amang'ana ayaramaya ayayogogosemia okorere giseri omonto ogotebirie igumuno oragenda nonya mogondo okore emeremo onyore chindagera koruororo omonto ogotebiri kore obwanchani ng'aki akore bwancho yomino ogotebiri gore okorora amabere igo ase yomino ogotebiri gore ogokonya ng'aki akonya yomino kobwate endagera gose endagera kwabwata abantu baiseri omonto ogotebiri gwagakonyera na igana lyo rasesenigwe kogwakorera amang'ana ayo omonto yagosemirie naye nabwate aina barakobeka ase araronge amorokereria ayo igara amaronge lakini omonto akorokereria amorokereria amabe omonto aroteri kobwate egento ng'itie omonto kobwate gatorora omino amabere nare omino gakwereremo ina atogenda ochikomorerisia oyo bono gakogosiria kagosiria omonto muna ekabira eyo oitakoretirie obung'aini bono twatebi ng'aki omonto oyo ere gamosemeti amang'ana ayarenga amaronge ayare komokonya na naende ayogosemeria ekero omonto ogosemeria yogosemeria egento getengeche gechaasore kegakogonye gose egento kenokiria kerabe ng'a ekene egento kiogosemeria yaani omonto akoire ekiogokonya ase amatuko amange gendera ngore minto naende karemensia 21 egoteba ng'a aya nakworokereirie ayara ayoboronge naya ekene erinde okwane ayoboronge nekene ase abwo bagotomete tobaisa koura omotaka ekiagera are omotaka gose agwo ase egeita tobaisa koune gokorera tobaisa gokorera bobe omonto ochandegete amina
omanene narwanerera abataka nabo bakuunereria omanene n'abasirie. Amina. Igabyatebanga ki oyo nakorokererie ayo nakorokererie ayare ayoboronge nayekene namangana agiye agotebirie nakorokererie ayare ayoboronge nayekene erinde okwane ayoboronge nayekene ase abo bagotumite ngona abantu bagotumire go so bagotumire go cyase ke togende no muntu omase go kobarire gento gete abagotumite igo bagosemeria bamanyanga nare bo minto tuwato manato betra mangana amaya abantu mbare batumitu go kicheriko abande karo bakieto baeta mangana arenga amabe ariko ito moyo na abande bari baeta mangana yarenga amaya yo atebete ngense nya sa otoye ngense ya mabe ngense rengiya no tena ayona porkereirie ayare ayoboronge ayekene terinde okwane ayoboronge nekene ase abo bagotumite ngonya abantu bagotumire kwana ayare ayoboronge kalira aba mangana ayara amaya nandaba okwirena yamanya okwana na toba iga ko Elio girio mugaka Ronald Bosire no yo mweri shabikiri to kuna tuachagete kurukare na boigo no mushiriki ito na mebaya DFW community na boigo na so many organizations iko kurwa AGR kurwa bagushi global radio to gutoma magombo gochia se amate yaye si homo baso kano o obete asi mugaka Ronald Bosire ararete chingaki chia igoro kurwa abagushi global radio tuatomira magombo na ingongere to kunyulinga Elio gi mugaka Ronald Bosire una korenga na rengi go participate na kubwa mono asukura mangana mangi kubwa mono asi injira ya lingana ria omonene sana sebul mwende to kulika chimesmes negeni renga mogendere te na bali murange ne familia kona ko balemia kiagera keona kiekerenge kenene JM Towing manjeri ga gotebanga rest in peace alida neline my condolences gaki Paul sana DJ Nemsi Nelson whatever ripumzea new him alengo mkwani asante sana Gladys James tumepata ujumbe gospel nimero kanyambati mwenye no hayuri tumepata ujumbe kutoka pole sana Mungu Yesu sinde kutoka rest in peace Mzee Bosire na ominyo muito Richard ombate tunyare mes ya ogote banga poleni sana minto maturi ondieki nere gagote banga kwa familia makiwa kwa familia yake magombaye Nyakangi nerega gotebanga may he rest in peace. Our deepest condolences, our deepest sympathies may he reap. Ukombo Harrison tumepata ujumbe wako magomba manene kigima Mzee Bosire amekuwa mmoja wetu na wakati mwingi unajua wakati mwingine wakati ambapo news zinaenda off air nipigia nasema mtangazaji I'm listening to news na what happened ndio nakimbia tunarekebisha mitambo. We were with him on Saturday, and one of the things that he did, DJ Dion Diakinimepato Ujumba, thank you so much, and Sema Paul Sana to the family. One of the things he did on Saturday, kitu kimoja alifanya this Saturday ni kwamba hakuwa amekuja kanisani for some time. Alikuwa amemiss church for some time, and having missed vile amemiss kanisa kwa muda vile alikuwa amemiss kanisa kwa muda kidogo akasema he stood wakati wageni walikuwa wanasalimia watu, so he stood yesterday but one na akasalimia watu akasema I'm not a visitor here, mimi sio mgeni lakini nimekaa kwa sababu ya COVID nimekaa nje for some time, leo nimerudi. And actually it was like that. It was the last Sabbath, last statement. Ni kama watu wananikijobe ni kama alikuja kupika kwa heri. Unajua saa zingine mambo ni magumu sana, so at times we all usually say mambo kama haya always kila wakati.
Hebu fikiria kwamba nitakapotoka duniani, in case of anything, how will it be? Itakuwaje? Nitakumbukwa kwa nini? Mzee Bosire amekuwa akifundisha kwa conference na mambo mengine mengi tumekuwa tukishirikiana. Sasa hebu naendelea kuachilia ujumbe ambao alikuwa anafundisha, na katika hili somo ambalo linaenda kutamatisha, anazungumzia about Christianity. Lakini vile kuna mambo mengine amezungumzia kutoka Proverbs 23. Haya tutakuchezea moja kwa moja, lakini kwa sasa ningependa kurejelea kwa ule wimbo wake tena ili tusikize kidogo. Amore mio chire, amore mio chire, omoi como chenu, orwa seña sae, ira ya tata, banto va ignore, amore mio chire, abami toto tere, Kotera okuya goto yanya sae ase oguya waye inkoro chinyore omara koigoro more miao chire amore miao chire omoi como chemu orwa teña sae ya tata, anto va ignore amore mia chire. Patero kuna kwa yenge kabire yo ndena na wato watera kinzankiro. Ndena gotogia gotera matera na maya koteginye todo vinya sai. Yo moyo Nyoro querería borongue, maya buete onsi, te viebuna maraika, arosete avaricia, abateria coimorua, suavete bederemun. Tebie mere moya yeso, beke onsi omoyo, nyoro kere dieboronge, amaya buete onsi, tebio gote muna kwa yeso, una kwa macherete, ebune vive viarenge, ebuna bue, una yeso abuete, te vieme chando yae, ebuna yare merito, te viebuna achaetwe, nava kamono. Akawambwa mosaraba naron tamanyeti akanyora emechando aganchago tokwera wanja kwaye na kumiye montón de tarina quo no kire omoyo no moerio bori ange kubwa ya
bosi kwangeire na maberao maraika bosi evangelie Chini bakire obwari w'abantu abahotu iyo muntu okware muntu abahotu wono obuna bw'obwantu obwari bwawo wono bwari ngake yaikiyoko nara abantu otutu abadine chinduke wamenya ko rero into ko akayetu etukie none ekitabu ya yote yabiri ngaki obuna bw'obwari bwawo oyari ka rekana byo ngo ko abatuho ayabona cyangwa ashire mu bw'ubwari bwawo eki nakyo kire obonene waramura amura ko bwa kinguru igabona nabara ko none keyo kirabo oborebo kwa nyimbo yo Siria ebibe boigo okwa oakwa ko ebiranya owosoa ase enkoro ine wayesibia ebiranya no munda bato kwaka abana ebiranya abana yakona kwesibibwa okina kwanya namuno kwa kumaka ebiranya kwanya kumusibuya omwana oyibona okugenda skulu wabwata amasiko waro osomire kuri primary osomire gokie secondary osomire gokie university otakirememo engeri kwa mukine tibone umwana amane tekererento ono umwana yawe ko umuntu murongo no yasegesa ko akora imirongo igo oboro okwendo okaroko okorongo yomuntu oikomo akenyimbo ko so ikomo teyenyinto ko sanya ro kwako ko se susuro toke akenki umuntu ko chiombe asete nyoro sirikanye mu bwache moye atino muntu naho kenkia kutana ko chawere muntu miya usida akora mu nyanyasai Onda abantu tubane itoje gitwara so mu twari ko ngene mu tokaremensia eni mu mara kare ne bitwara soma ona bano na mu tangwa ni ebishiri bitwara so mu botawuta tura yambo yamono yomtobosire asegetabu kekemerenganyo You are the only participant in the conference. Okwaga some ke usiye nando wakira ke usiye ke kanire biya kitabu yeto kubwa kwa semi obonge nando kurate nyingi unagana kibunge kupanga ni ukia kubelinga why ni yo parata why ni go ya parata beche bito ni go yetini ni go parata humana na All participants are muted.
All participants are on hold. All participants are off hold. Muna kuwa ya samiri wota niki kusiki weka neki ya kiwekale ngeke ronge kabisa aba minto muna mwanya igure bukwe buna yare sire merengane ya serenan iwe wata mangana mange walende libageri neri ito tomentere naende tuburi asizo taiwa karibu asoko mentera no kuburi libageri neri na bana beruote Moko bata star 6 ukwana gako bata star 6 Yako wakana apya yangu wale nchina tu kakaremezi abambe wale kala wale kagenda Manye tiga akyo emulisi wasire Awaka kana bambe wale kana kuwe kono wale Bueno, levantando yo. Ya. Ranto bade merang. Halo, to makayane basira na otole tali batayo. Amatoro amatu gwete mna wata some idea ke tabu chiko chako yo mna somire. Intone vinga Tuibule goro yo buoro na korenga na linde tutabwene na tikutua ko tuaro buoro to abantu chinguri kana anya sai tangi tiente kyara yara karolo mora go kolera kwa bumusabireri mukuru go sabireri kwa kolera kwa boyi ibanya sai nantite abantu babwato mukya akwa batebanya ndawene tukababora selingana kuika abantu tole abo ogwancha kuligere lingana osome cyara karoto kuna osoma lingana na kuligere nali toko kina kemuika lakini to karanza yabusa na wana tuyatokanya tuanya korage libuka nduto tali ko manenga na ndi tigango tuligereji tolenga inkini na liro totebia na ndi cyasomera abanyene Inara nsema ya moyo bugoro tutanyare gukine kemuika alende kwarendera weteba iburo yo muna kolengana yo bwanja muna bantu abange bakogendera wetogia elinde wero kana eno myore akini rendo montero manyite nganya sa muchote bana no myora ayetu bwate makosa ayetu bwate akini nyasaira na kumanyite kyara ra asome tekurwa sichinkara chetu iwarende Ayoni muna watu akarali wote na watu iwete. Tigalinde wana umete na wawo chatu kuna. Tikiara ina tamenyerete na watu lego. Na rai to kwenye kusabanya satu ikulino mwiko ya mutenu. Ilinde toru wabu. Toro chichengo. Tobugandere kwa bana baye. Biyamano. Biyamano yo minto mirika. So komentero kwa mentero kuya. Anjalo nangalo. Karibu gaki. Wakira na bana ndio mwana na lawa kanyo baro. Simbara bala kana banyina na bana. Ya mama mwana. Mwana ndio mwana na wakira mwana sana tena. Biyamana ase message ya kida wano mambino mo kale ya atu ya sa biyamana ne message wotole lakini ngo na kuboliza. Omanye te divai ntoli kunywa maruaya ntoli kunywa lakini tuanyoni obo bibo gocha kose bebi gocha ngena azotevinga marwa kali nga marwa edivai I think na dima idinke wochi la mirene ntoba Kristo tatainwa utainwa ntai bantu amintawa aba wata na mtu atainwa wale ni kemi tambe ati leo atangale otoku mtu na mimi tambe mimi na ni vile nabinda aroke divai wale kiali bana wangu wa tonto kule mtanda ya tuna mtanda ya wana ni mtu ya kole kani nyumba ya yange wote kile nyumba cha wote
kwa nini naona ni mtu mwalimu tena ni kile ni ndio ya tena ekele kwa ile kwa mshiro hii changi kuna watu nyelenga wako wote wanasoko ile naona ngina wona interview ya Israeli ndibayo wote ni sawa Kristo ikiwa mazao wote ni sawa Kristo yana raga twasi kwenda mechi twasi kwenda wana twasi kwenda baraka baitu twaba kisiorori naona abane ko yo ndemo piamono yo minto nyangalesi piamono liyo giriao liboli alikwabo na boli ligiya ekyagera mbaro batali kunywa amarwa lakini batagorete kinga cyabo. That's right. Gikyagera batagora rende sa elineli boli dia boli we conference. Hello. Ora somo ruaire mute yesini yao. Ya nero yo tagete baro. Aro. Aban nteri boli eliyo mo omasonga abori ko North Carolina nanje bari argunyire nari bwate. Biyamona teri boli nje kyagera ekarato ko igukurwase epaita batateringa ebintu bigotindi byabariri amaiso iga to kwegena ngana marwa yoka twakaga nabogo tinda omoibi pi otindete okwana kwenyimarwa obuno botindu ogomo obochayi obuno botindu omonto gutirwani boje n'amachika matindi amakomu ate aroche na nariate nenerete nkana ryagambete kero omwana ogenda kando mwana ondo ogenda gutya ate nje yobugambi bwao utabwati obwanchani bwo Nyasaye naende okubeka kirasima asenka kwabekera omuntu nerasima akabana bakina bamena kirasima kiryago sino omuntu okubekera omugaka asaba iboni abababere komanya konyora nkeri yabaire kire imibere isatu asengencho yamachikaro ataitani omonyana kura enkeyo okunogo tindo okomo kwamanya konyora mu mubiri gukugamberete ogusumera omuntu eriso mogende ase kinjera kire kimbe kitariko mogoko Nyasaye kyobutomani okunogo tindo number 1 omuntu oyo gotikulunga nabo korenda igo amaninga yakwanga amwa akwanga pi wanga tingenjo kiria paka nayo kwanga ni meye tingenjejo wataka kumuita na kurwanese ibuo kwa igo no nyano mogata ararabo ambo minori no ta kumurwani abagaka bauna bakare no uru andora ngatigande etoyo na rienka yanera bwenere yakumisi yatindekwa igo mutindure kinjera kininge abami ntobora semwanya bantu itari amaboka obutindu bwake ninje obwekana no Unmuted. Mono piamono yo minto Hello. ngo kwa isanekire osenaki viane no boro viane no bo ekyana karana tanya maruka nabana arenga ebizene ebinge biragera totinde we erine no muchoro muya okonora no abantu bakali ko kobora no seji McDonald's kiro muta wake sabu na mari to waka chao korara ne kama umwana wate saya kwa na kuri tamtam kaya ina ndo koro chieto muta ko njenta ko ke samu ekana ari na bana to ari ka sema mo papomo penye me mutoka se tuara gere nang na sema yani etuata ko tare bo ntombiro mutoka be ko muchiwa machikao ata no ngete abago chio umwana ukarekana ko ndiri ngoko byare busino umuntu mukarekana ko ndare ka umuntu akarante ko na moyo ke takumanye tama kuna abantu abamo ibalende bina abana toko rende goro na abana baito abaka baito na bana baito tikataba mutwaro ki twaro ki mfano yo to kwaro ki umama chikaya mansu chingwa chingi ya no rene ke ko bego je to tabane tani tu ancha so ngam yamana. Hello. Na nchengo rangalinga gurwa mbiyamono yo no ntini. Mbiyamono mono
ekere Bibilia okwanira obotindu ndagete komentari ng'ana erimo ng'a naende nabo minute igo obotindu obo bwamaru ase eng'encho abantu abange nabo toroche ng'a bakristo mbari batindu lakini oruchi nyomba chia abantu igo okonyora ng'a abantu igo babwate chichuba chiechibia igo babwate bagache to ngi chigokora bantu abo bakorokwa ase erieta ria omonene babwate amaru nyomba bagosiba ng'ora ngunyu igo ng'a amang'ana aya twayarorire ngokorekanare abantu aba tugurukwa bomonene into tukunyuma no kubwa bari bakunyuma iso marore igo tukunyuma bishi baka nohana bakwa muguta bomonene bakogenda sinagogi igo oiso kumanura rugura kubinga abatori sinagogi into tukunyuma no lakini tobusete igo ng'a okunyuko ugotindoko ekaroko kwana rwankororo no nando kwa maiso marore into gya kabiri ekegusina mukirare mirwa mang'ana amange lakini ekenyamuriro ngokomenta kereri ng'ana rikunga addiction ekero omuntu ora addicted ebintu mbirogo korota anyare gutiga unabona mubwekano tochikorigereria omuntu enjera rero kero omuntu ari neshimi yani omuntu ogokwana n'omuntu ari shimirio karioka agendete kurika mpakiri mwana bone ibwate none kanisa ime bibwate gishimi etwabaire twabagorire bagochiesera yani kero omuntu obera addicted egintu ngororo ora addicted gokora onyina gosominga shit ogokora rioka na kietaro ku botindu intungero gokora utanyare gutiga yani ukora ngotorakora terababya igomwa ngane yinero nabeko muntu yaro kunga no botindu wakirengenjo mbuya mono na mangi turakwana asheyo kumbiya mona asongoro weri tukoria rero Kabutambe anasiya kutaye Hello. Hello. Karibu. Bia mono ase abami umurisi muto advosira so kwegero kuya umona tremensia so mana abami to abolwe muso umona mera ni nabo muto umuroria Bueno, ekinare okwanira nkiri na inchigoro ya etari ke merana nemeronge be mato atetere kuri keunga kamagoje paka aseto akuru rero kyabere okwana kinsemo ao ekitorengete muna mwanya wantu kyakwaniriro yobutindu ose Dubai kyakwaniriro yeriomana kyakwaniriro yobwo kyakwaniriro muna amasikani aho kobora ekero otechogetie namana abantu bakunywa Dubai tiga arise itekana karori abantu banyura maruno bakonyora umuntu mone musacha muri mone kausa akomo no mone banyura maru paka baikire kerengo amasikani ababori na kyamasikani ababora kwanyara umuntu yori karara konyara kwaka igure ngagenda chenke onyara kwabo witera amache oyuru musacha mone kigima obwati enkayaye umuntu no mone kigima obwati enkayaye yani nga banya marwa yaiza paka baikire birenge ebyo bakonyara kwaba ututa masikani tarigo byo nanyana bakonyara kwaba ukwana nigo bakwana mangana tabwati amangana yichinso amangana yobosoku asenge jonga edivaye neriya bose divaye yo yasabirie omungaine medicine niyo muntu ria bono ekero okorigereria ebuku ekero kwana ususule mana krakuro basani obuiga ikakuro basani obuiga asoba bakulera n'abantu abatwarangeriwe byo no murabi kyagara ekina kera kenanga abantu abanga ni batumenya Dubai naende kero kogenda ukimwe na waratenga na Yesu nanyarosati bono manje ebimo ko bien sanare tokonyuga bono boringa Yesu na rasete bintu biwoncho abantu amongo ekyara suma shiremani yaratenga Dubai nige woncho omuntu onyo muntu ko dizo nibiya kwanyoroshe ko rusikianga bono ntiba ekiyesa rosati abantu bakanyi bakawoncho bakarusikianga bagatagitiriana Mono, nasi ninjuna etokotoma justify evivitu, yani wikiramia, na kuruanile vivitu vilivigenda, vile milito asibito okora.
nabono igoro ya amariyo mana ikiagera omuntu mong'eni yatanga ni hagwetango bwasiriyo mana lakini muri igamenye to asiriyo maniri na eriyo maniri mo bikabira asenka na kienke kororekana igokonyora abo bantu bahataranekanire obwante ni bwalemire kise bicyaro irororo owetaniro abane n'amakwiri arabe bose obwatanekana bose botigana ina mariyo mana akonyara kwakorekana asenka ndakiende weterase munabo dibayeyo ono naine semenda kwanire yo bworo boiga mbodianga ekana igaterana omuntu tarikunyara koba okoimuka mandi nera ndajikuroberia ngakyaka benda mugonda simekenda abeyayi omuntu yose ngenjanji tugitoro ono nigakonya ekera abandi bakarakobesa ene lyabo kibuna ile wetembe kinga yakinsumi nabona yawosu kaikura renge ekera barabashimeka erinde naye ngwasimeka no mekojanda abantu nyere nabi nakibano nyere nabi na icyo takoimo kerokorerasi ekaya twanyora ki omuntu moro oyire itanya akobo wete mekia sogo sumindage naende none bworo boigani go minute naye neri ngameri nya abana baminto none so ora gendo bitoko yandigo abantu abande twarira abaro kirimo tutete soma mariko tutete soma resen igo tuikaranse tete ambore tamagoro tosomerwe toramberiwe toteriwe ekera harisimbara abarandi mbara abarayimbara bone ke inazo ne kabateri nsanye kure kinga kintu kamena asokunyara kotoso naende kiromo gikora nsemende okwanerana ekero mwana akorira momocho ekero komuru okomura kebuko osekero komuchwa atebiranya ibyenye binto konya bibyenya ko babikorusia oboliri imiyo mwantori osimiyo mwanuri ono emibe koliri wa sentera etali endonge Sulamano tera mangana banami entele koliri wa sentera etali endonge nabekora kana na berengia lakini ekene kema ki omwari benjere yina ndo manna wako yakoba keruruka towochira asenenje yake nabako nyara name biasa bita koram nabona kara kwaniranga omuntu akoyandenye niki yari kobora omuntu yawa otara kogos ubona mteke ambabo wakati nina komentire osenenje de veikera ninga tiako ameri kama goikana kare waskeji mwene sema de akina mwike mwike ono ile nayo turanyara kono kono bintu byaburungi abana baminto manase tarige kumano ke amina merengere amangana na mande ya kwamere nasimi jodo kebe kinga kitotwara lakini kana kya mana keringa ki twabeire abantu twatindire amongo lero nono korinsen ano okorengera liweiterero koyo ikyare bintu twakora bitokora bintu ko no nyamba libako kinya sore echo osikitumbato osaba konyo marwayo batakore ikyare nabaguriye ngoyi n'umukristo kabisa manyitoko okorera busigo tere umuntu nyesaye umosombo umukristo buri lakini ori bintu twakora igora kuminyo biyamana yamano morisia sa mangana kwa menteira yara mayamono kwa gendire kibunga kibungo amaina mangana ya nabara ayo ayenge nene na mangana aya igatorenge tekiro yomo ayara se emerengani ya Suleiman na to menyere tentu na mwanya bantu wana rende na ando ndenaro tutwate tagekeye amonde naro migegete gwetenga takonyara gukira yamana yakorera kananga ndeta yo migegeta sa manganaya wana rende biyamona sa ya korekire na biyamona se umugaka busire na bumwamenteire yanya saba sin wana libageri wana ro chikurira se oyo mtomora are ta chipre request yelitonyare uchira se krokyo banane na ande toro denkie ko vendela
Hiyo mtu mora karibu. Oyo mtu mora ta chicha kome tradale ngazo so mtu mora ya kwa na mora na kwa ne kalkure very bon part. Adise to ka ga tu arwete. Ara tawane bora bora te chanare te nyamba na kuruwari urwari ne kere. Alwete we akunye kira ske chala ene kuruwa ora biya. Igare na umuntu ino muwanjare na sawa ko ambien chini na sawa. Na abantu abange mbala barisha nabo bakoze kabiye na iko amaruwa y'ikuru yari kuri cyane y'ikuru yari rubuyi yaba na mune ntemo ndabo y'umusongo na abantu bana saye bariko bariko n'ibibayi abantu bana saye 3 quarters abanye baba ko baba amaruwa bati abako ikora kina ko bibare irenga mundekere abantu baba kabisa bagwa babiri abantu bari kanisa nabo abayamo n'abandi bakenegete abaraba yamama penye kanisa iyo abantu benshi batekenegete bakenegete abantu bana kwa mbaro bacare bana faye ambara oraba nyabibe baba oraba ho tagosira ndero Yamana sa ikwa mantairu mwaka basire. Oyo mintu mora karibu. Mintu mora kwale kubakasta 6. Oyo mongina ndubi nana kwa tongano mukamu yoro murwele sana ga dari ma pato Nairobi no murwele sana le onyo go kora akabwate mbabwate na maisusu amangu munya masaba akina tanga ni mwali mga kitwale na mwe ne mwa timunye maiga bona nande na ati kwa joge na ne choka yamana Yamana choka da wa ndetro kwa mwe wana mo ko ma yala ndetro ne ya to ko yire ba ya Halo. Ndia mara kanki mora rago chikona kuru akiti gambie ya chire mabasa kana igo mwajiwa Endo ega kimusagera ni umwana mito waje uruchembe butuko nande bono chikumya ko chigwikavu bunekera sigisi tara ikintu to kumenya gusira sae na chama kwaje kuru abusigisi akimene nyera sama sabo amaneme kyera ndara bananga yare kyera chiko baji kubwa cye basigari ko kuno kuzeri mwana kinaki natoa maguta taraki wana eraba mu okweru ko muntu cyende cyarabe yete sire zibesi cyetire wana ngache obunekera abusigisi ndara amanyanga yende nara mu konya bono ndara amanyambo nonda ateji bende so tokire iya mono aba pola sayo. Ya te kudogi tumanani. Intumra noro. Dogi tumanani.
watu abiri bitu naenda kutumia ile mwana mafai tunataka kukulwa hapa nitakuanza na utasitoza kumtoleto amen wana watu wengi ndio wao kwa maana kwa kuwa tena toka kwa ile tani ya kitendo ya mapimo hiyo ngoma ya 23 wala ndio hawaga takaiyo ndio wasome okay kio unaanza ndio ndio soma ndio sema ndio takaiyo Osoyo to kiroko basomera. Ayambiye mono. Kama tirende gandera. Ya ibonde ntira. Okay, yamaronge bere na isatu. Cyabiri tumuye kama wasoma baka isatu. Ekero ubu ikaransa kuri endagera ama n'umugambi. Orengererie muno ngani ningo uraso bosibwawo. Ibere onye kole nenchara obe kumo yase ingolongoche liao. To baisa kogania indagira cyaye kinyansu ikiagira nigo kire ekyobo ngainereria. Amina. Aba tegire na oyonta kera terana karo oikarange tekuria ndale amane omugambi. Urarenge bitanga ni muri komo orenge namba kya kuri. Ikero kinara cyo mugambi ikiri kiro cyo kinyamono. Yo amatere tuna orenge ni mono ni orenge ase obushuraho. Orenge ni akiro orenge obushuraho ona kore nenchara obe kumu yase ingora machi yawo to bai ko nya ingagera to ba ko ingagera kiaye kinansu ingagera kiyo bandi ko kiri ya mono sani ne kiri ingagera kiri kiaba kuri wa marwa kuri bito chuishiti iyo wala kiri amawo wala kiri afara onto wata ko tolo na zai ati kiragira cyabo ko batogutira ni cyaya ngakira cy'icimbo mu nkiriya kandi ko bari bari turi kuruye bakarande baka ole se cyo ko cyo toto Niye bakayirenga. Toma ni so ni yo kana isa yo toba ndio ko ndio sasa ni sera kutoka ka 89 ni ko ikabaya ni ngiyi So baisa gwe cyanda mana nga obumonda. So baisa basanalia obongaini bwao omonyene. Isano to baisa kurigereria ebyo birebosa ekiagera obonda nigo gogocho makimbaba wairuruka unensoti ekoiruruka yalimera igoro. Amina yema so mukuya ya to wata gwe cyana mono na olumunda ikirere kugira tumwana banta abandi sana una tu speak kala muntu yecyane tusana anyore bintu bingi anyore bintu nyari kana ntana olumurimo anyore cyari kingi ya tuna tunyumba cya party ni cyo bitane abandi bare tuchura tuna oburyo bona tuye mata to wase media ubunyayi wawo amanyene yo igere ba family yo ngai bua so family mo ngai bua ya ko orenga le tire ndi bukuyerio yo be ko shiria ai mata to baisha origeria ebio bire bosa ni tombi de bira se to origeria di kona kana kama chinyomba yanyo ko akwa yo bitenia aro tene ku bitenia chinyomba chibari chinyinge chinyomba chinyingo kwa bata marima mango ko aro kwaya abakora mu bana bantu bakenya ali abantu abangu abo cyamari mu bakayira manga abantu bari bakoni n'abana barakoni on a very cheap price kiyaya ntuma abantu basata ndi siya nyanya bakuru ora bakaya to baisha kurigeria ebyo bire bosa ya ani bire bire bakona ngene kiyaya
obongari baba choma chimbaba waliruka buna ensoti ekoliruka yali mira iguru obongo obwo kinga byete amakwabo na tasenge jeta yindi ya sa ta ko wato nyenchongia echobo amanda batere tenga bakwiri tunga bakwira chwese bakwiri tingi y'abantu abantu bari kwabiri y'abantu bakabwati bari nyara so intirete iriya lakini umuntu ko bana obunda bwo hasi ngiye kingiya asaho sesenye akwaho obunda mubona ayete umuntu guna apura ngama ayete obunda abantu ari baye ariko batiga bose nababa batakana bariko baha asengencho ariko no obunda uri bwo mayene lakini obunda bwo koiba baba bachoma kimba babweruka muna akorengere ko ruka ko inoka yeruko tanya ore yachochia ibana watu watemia iko na wale interior imo yo mwali wa yebu kwa watu makimba ba weruko muna pote ko ruka wa kama ya dotanya ore so wango nane isa nemo kila kitu wana kule ndio so baisa kulia endagira yo muntu komogorera Wesito baisa kugania kindagira cyaye kinyansu uno muntu akorengereria imase enkoro yaye nabo igare nigo akogotebia kari na kunywa kurenda enkoro yaye tegwanjeti asayo nigo iragere urukindagireri kwaria nainde amangana amaya asire busa amina nato wese kuria engarira y'umuntu okomorora muntu ndo kuchunga y'umuntu ko muntu yakona aranta kuniri mesho maya ndare nite chimuto ko ni nana na bora na kiana ya usheto waisha konia kingarira kiaye kinyansu nya kingarira twasa machara randi bako cyo kinzanzu cyo kinya kibusanyine una umuntu akorengereria imase enkoro yaye nabo igare umuntu na akorengereria ibigende abantu bambe barengera kingira cy'imbe naho nabikingagire cyose mu kimeza muri abantu banke muri amagoti n'abantu muri abanyata bakesuri batanga mwazafete akiri kwa abantu bambe barabwa ibirenge abantu ko nabo utarana n'ibintu by'isumo bakadukorera abantu bambe abantu nabo barabwa ibirenge bona ataki uno muntu akorengereria imase enkoro yaye nabo igare niyo akobateria kariye na kunywa lakini hata mkoa yeye yarenge tunasota kantata yepuri ndani ni wao tena kabisa kulia lakini kaanga likia hata kututi kwa hiyo mkoa yeye ndio akiti mtu kwa kama ngeti hata mkoa yeye ni hapeni na kabisa kunywa na maisha na mtoto kuru na kulia ndio kunywa ndio na maisha haya intori tiriga sawa sema ko yeye kwa yeye aliyo ni wao agere oke engageria kwaria naende amangala hao amaya asirusa amangana kwa kama teoria amaya una onye opege liwe na ande engageria kwa ile kwa okiri ya ko kiriye wana no kwa atoka kwa kitu kwa na kiala wana engageria ya inde kiala kwa kwa yeria jale ngeria so no ya kwa ile ndia sombre ani kwa kwa teoria ni teoria kama teoria kiala yako takoide tiwo ngina kwa na tayangari kengra munaende kengo chazi to baisa gukwana mangana ao aso muntu muriye igwete ekiagera ni gara chayo ngani bwa mangana ao amina ato baisa gukwana amangana ya buti aso muntu muriri iko muntu muriri ai amangana ai ma ao kuna kwa kaya kwa igwete atene ndi yako na roho ko na makoni baba mama tele muntu yo muri na koranje go kaiga bari gizika yo miskaiga uri tungo na ko na yo ni ke ya yo ko ri ke tini omuntu muri na kwa ma ira na ko ke ko le tungo ko ma na ko yoni ti ba go shika yani ko ri ndo ko aracha ko ri ndo ga abantu abandi ba shire kiagera ni gara chaye ko ngai buao ya ala cha mwana rio wengi wa kwa komwa yani ndio watu kama kona lakini kwa hiyo mtu mwani
umuntu mwenyi emirimo nando kuma kenya ya kubwata mono na kyo ko abantu abanyi ni kyo bakora bigo sakisi kiyara namu yete kiyara kora lakini abantu bari ebintu byari binge bigo bityo bakora mu burombe binge byabo bigo biri na twaso ama ko ni twato ya umuntu ore na ko ngari ka ko orete yo to kuna orobye mu tunya bito ko ni yura yoke pero wangu kintu nende ikomi to baisa gutuma n'orubebe orokoro ose totumana oso ase emibondo y'ekintakana ekiagera omubori obo nigara n'ekinguru ere nakirwanirebe akurwaniaye amina kina ikereke ire sana mana abantu aba tukolita mitwe kinto otumana orubebe abantu abange ngora bisana kire bagutunya orumariyo kora nandi batwo manna baraba mantare obitire nandi mano ko bwato muntu muhiye ko muri yoro na ko ne kingi umuntu ina bakora ko yirwe ni ayana kunshikiriye na kumuswaka kureti ko hakirese abatuye abashiki bakimiriyo kwara abo bako muri na bakora umuntu muntu wana kwate bayisa utuma orubere orokose totumana oso ase emibondo yekintakana mona abantu abandi karamo abari kintakana abandi nango somata somete yakunywa mariya manga kiri muri yari kuruwa se ya muna kuruwa se wata kutiyalo kimi akini akena kana kiyale omo bori obo nigare nekinguru nakirwanire akurwani aye omwana nabo nyasaye na baroti kyoko mukorowa wana kwa muura na wala rebe ko muwanya kwa muura nke yo no ekala kwa muura nke yo banya naye na nyasaye olengere mono umongire na kwa mukorowa na roti ekiaya wala ko na kwa mukorowa kwa muura kyata ikwenyara lakini wono ukali kana to wali utu manure oro muntu se obikintakana bose ajulo bara kabote kya bantu bakwenyara sango ikomina yire arwe nkora yawo oigwe amaorokererio n'amatao aigwa mang'ana ekisemi amina ayuna we tegina keki yasana none ko toko wenda chikanisa iyo ko nyoro abantu bandi nabo cyise gikomeye to cy'Amerika umuntu kwari basi bakogenda se kanisa mandiaye kwa nyoro ngo tere yago ari kanisa ni gara iri pako ukende nando so ko na gete onya kare ho jwana ko akarwe akoro yawo ewe amoro kererio atoro kwa nyinde na kero okole ka omirende mubiawo asene tekyote rigwa you stick on it Orende yabikanze na leta ngo twagire ko kerende bikino na kiri hoteli ono gokurwo nabako nargana matao aba very sharp ko na ka kwanya egera ko yimono lakini wano kwa mwana mnayo yabo sirabo sekia ya mwana yegisenya ka hoteli wa ende se to kalenda ringa nkira hoteli na wako kwa ni mayo kwa leo muntu ya to kwa ni to so maya muntu yari yete kwere sini ori ko gushiriyo bintu ori ko kwamba n'abana ori ko rebe weekend gions mo ko mata kirimia no ayele ta ni va yede akiro tari ko weekend gions ona ga to ta kiri ta to waisa wotiga karuan kora ya ewe amalo kererio na amonto amatao aiwe amangana ekiseni ebina bitu wanda tuakora ando acho atori tuwa attentive wa wewe tukuri mpatela naona ekora aruo abako enda tari muntoli ebibiri mwana materi nakiba imaba famiwa abandi bali aforiwe pare ngeisiko bateri abantu aido fori buteriwo yako lenda tanta netaro te ibantoli yo te mwana rigu ali na mwana ya sai kuwa foriwe iyo foriwe kwa mwana kwa genda isi wo foriwe murali yabo turanire kanisa ahya natuwa bwatire kwa bwatire ndawo tokoranye eburo kurikorenze ayikona kubisoma kwanda abana ko yilachiro yagoreki yorende tuate mwa ko karwe ekore yaho kabisa na matao ayibugururi ko yendo kwa pasiteki to kurigura mabone sinye tegura
muntu wa ayate guti muntu wa muntu na komuni ati ikiwa na reba kwa na reba tebi kinyarwa na yole ai teme ndio ya matendo na kama wona na otargo kio iyo muntu kijiti totali rwanda yango 12 aseke bungu ye 13 to baisa gotiga kuronge yo mwana uwo kora mwake kiranya tago kigokwa kora mwake kiranya ni gora aturi ubugima bwaye korwa asaba kure amina to baisa gotiga kuronge yo mwana kumurongo yo kumutara kawa moke mwana wa mishini kanza kwa mukari n'intelektiga n'intelektiga ndo kwa wiki yana kumurundi karo mishini kwa materi n'intelektiga na kwa ndo kwa murana kwa ko tena na ko mu chiari ko mu ko chiari tinda ko ko mu chiari ko biri ndo hoyi kwa mwake kirani na mishini ko mu yari ko mwale ngene ka ko kabita ya ko kilomita mama ko pa ta ko ma no na te waisa gotiga ko ndiyo mwana kora make tekirani kia kwa abana bari mu ya yense te America abana bari roba ebere mwana akokuni mwana ya ikiwoni yako maereri akore mwana bako mwana bate miaka sita abako yiri ndoto nchiri ndiye yange mwana make kirani kabisa ngomoza mwana ande ya kalata ta kondo kwa kumunda kwa community na kwa shikwa kwa to kudia kora mate ekiranya nigo atorie obugima bwaye kurwa ase akara kuwe umara kwa matibo kina umama yene na bwago take intebige agwekenero akego kiro kwa matoke akego kiro okorete ojade kiro kirombe kiroko omwari ole por mwana uriyo ni na ari mu kese ari mwana wato kataracha abo wato ngalo uri ora suoro ituko ya ko akuro bona ebi kana kwa le mwana uriyo ko na kweli kera kwa mtu kwa ngoro ya mwana moke bona kwa ko mwana uriyo kwa kiranya abo atema chiku tueske mu taro kiwoto abatoi ma bari to kiri to siti na bai yori bai to abwate mwana uriyo ya kana ya ruwa kwa ayya gara tuwa ndiwo okuriyo mwana wako mwekera pale ndio wengo omwana one onye nkoro yawe ekoba n'obong'aini irarie enkoro yane nigera agoke amina ekere ebikoba byao birakwana amang'ana amarungi nigo ndabe n'omogoko ime yane amina oyetabu abuna omulimo oya proud asenye mwana watara kwa mwana wa maya okati mwana wa school ya kiawa teningi kwanora akwaike report card kwa mwana wa ari number 1 number 2 number 3 mwana wa mulimo sore ko yubu ya sana mwana one nkoro yao ekoba ngo yaini iyo nkoro yane iyo eragoke yani ekoba ko mwana wa mulimo rinta ko biya nona yo muri ko ona ni ya ko muri na nonga ko muri ko no muri no waka mara amwana ni yari o yana biya ko ekere rikola ya kwane amwana amaronge bigonda abe no ko kimeyane umwana wako wako amwe kere pia usule skulu ari wagenda ko ya mwana buya ibintu bya fa masaidi ayo kwana buya ari ni bya ni ngorenda usirisa nise nala kama proud ekera abantu baka ngomwe rero amya akwa biye iyo ko yedora abantu umuntu ore na bana baye obagokera no umuntu nyere bwo na kuri no ndi nchiro ko bikimeze aso ni ngano yekero ebintu ngano yaba kora ibanye biye bwo lakini wao mwana yeye akaba no umuntu biro biye biyoka ngano ya kora iga ya ko bita ya biro umuntu ko kya nare umwa kiro kya pe corona ona te corona mo ko ngano yumi ya kora na ona te ko ya te ko ndi amana lakini akale mwana wala akale biro biro Lima kwa mwangeli kwa mwikia kwa mwangeli kama kwa mkinibuya wana wana mwaka nkara ya kumi mwangama amina yendrando 14 nkora yao te baisa ko banilibero asaba nyine bibe kurenda aye ogenderere ku muiro ko monene kera lituko ekene engeria nekale osio na ogosemeri kwao
tiko gusira bosa. Amina. Entonces, ahora vais a coba. Libero. ¿Cómo me toca la libero? Me todo monto, o para todo monto abuate. Todo monto abuate que se me mande día, pues se murió día. Dentro que me llaman montar tu arecia, el cual me amuan. Y lo que para que la cual te demos origen que yo le tomo de tío, bueno, ya el cual vais a coba, libero hace abanyene ebibe. Abanyene pero el cual ahora te vais a coba, libero hace abanyene ebibe. Corende. Ahora en breve, como yo como nene. Este monto, ahora actuar en breve todo nene. La sala con la televisión. Que como yo quiero hacer ya o dice. La televisión se recuerda y la calle de dice que hay una sala en el botán ahí. Yo como monto con un tuyo, lakini ekero ana tulikuwa na marungu ya bolo tena sasa kai wala sema nao ekene enyeria ekale osiona o se me kwao kiyo osira bosa ekero monto ko me de ansio ko iyo tuwa o se meria wale monto ko me me ya na so mungu o kwa ma ko osio wale ko me ko yo ya ka na ba o ko ya kizukuru o ko barinda biya omwali oyo iye tali kalikuza abana abo onyo tene byonse okora okora so bulungi ande basemete mande nyasaye ayotira abantu baye yo kora mwana ikirande gukase kanso kutla mare abasore abataweka myekiro lakini kama ndio kama sawa mane nyasaye ino abako barushia sala kama solo kwa bana fae kila toko mutamira botambe na tuwene ande toko na kama mafalo abako na guturushia asolo kuri mutoko nawa mwana wantu wako ngante akowa akunyokerera kiale nto tebiri ngaki wonji bakorire tayo no yomo urumurungi kandi wangu ayo mwana one iwo na obe no bongayini aindo lende enkoro yao ebwa atinjiri ndonge baisa koba asigati yaba gutinda ne divai osa asigati abakulya kinyama bobe ekiagera abagutinda na abakuli bobe mbabe abataka na oborgondereria bekitoro nibo oraboye omuntu amachanchabe. Amina. Ayo mwana one iwa na obe no mwanyi ebi mwana ora terina iwa na ndo obe no mwanyi kono mwana yabu ate na ende orende enkora yao ebu atie enchira endongi umwana oyo okora materia mwana muna iyo kauti yakwa ne tekero mwana bu ate mwana yao kabu ate enchira endongi tige tandiro waisa koba ase elati abagotira ne divai wose ase elati abakoria kinyama obe iyo nayo kwa mukanya abukandi na toba zero ase gurubu yiyende abagotinda abakomora kishigara abara kedi tubire bibe bakoboiri bana bakomusalia etiagala abagotinda n'abariya bobe mbabe abataka utambe yani abantu abagotinda n'abariya bobe ibabatera ibiri yataka ngabaka abataka ekiara rituria baba gushara na obogonde ribuwe itoro ibabo yiye umuntu amachanchari yani ako obogonde ribuwe itoro ayamno soabo le kwata maroba abiko bano no musoborire ayagento kene ngiyo chokora toko na rezo ko no ne yanga ayelona uko menya sense yo otorikunya kerende ngiyo akore ikya kerento ayana no kene to ikorenga ndigi no ngombe tuge ndigi no nyengo ko tuge ndigi no nyengo tuge ndigi no nyengo ke sineke ndigi no nyengo kawo sineke no nyenga ayeyo wato bondo ngo kora woka
Yona ayo mwari oye yo taka ano mwari oye kwa mutaka yoko endera kama no komi utabu akitebya cyo cyane ko iro cyane kuwa to cyane gushyuwa cyane ka sinese igarende aina mangana arama yata ucyane na bakosenya na tuara ko abana bari to ko baterie iyo to ko na abana ndio to ko ni cyane to ko kuwa mangana mun ayara to ko na family maito kalengera ya atu aikiri ya rundo ni ndio twasomire toisho ko nyentera Kira kau dia mana putih lah buat, dan kalau buat kalau mental dia buat dia kuat buat. Dia mana? Dia mana minta bersih. Dia mana tengah je, mana kalau sama teman dia, saya ibu kuni otak kalau mana baik boleh. Biyamono hoyo nomorogelio tuarenge anasema so kumunyora umugaka Ronald Bosire. Ni mpangilio ambao tumekuwa tukimkumbuka ndugu Ronald Bosire ambaye amekuwa shabiki wetu maarufu na tangia wakati tulipoanza amekuwa pamoja nasi, na nimekujulisha hapa awali kwamba kuna wakati ambapo mipangilio mingine inatoka hewani, hata ananipigia simu ananiambia the program is off air, especially news. Saa zingine but tumebarikiwa na huo ujumbe, na ndiposa tunasema wakati mwingine it is good to do something, and at least whenever anything happens, people can commemorate and people can remember you for something. Kwa hivyo tunaomboleza na familia yake inaomboleza, na kutoka AGR tuwatuma risala zetu, na kwa wale wote ambao wametuma rambirambi zao asante sana. Nitatoka kwa upande wa YouTube live, and let me see, did I post the link for Facebook so that wale watu watatufuata kule ili waendelee kutupata moja kwa moja. Let me see kama niko na hiyo link so that tuweze kubarikiwa. You don't miss us, kwa sababu tunaingia Morning Glory live, so that you don't miss us wakati ambapo tunaingia hapo Morning Glory moja kwa moja. Actually I will end the stream and we shall be back for Morning Glory, hata kama tumechelewa dakika 16 baada ya saa 3 ama ukipenda ni saa 12 asubuhi ya leo Kenya. Siku ni ya 22. There is something funny with this date, 22. Sijui kama ulikuwa umeona hiyo 22. Kwa hivyo kama umeamuka sehemu zetu za Kenya, tunakukaribisha kwa mpangilio unaojulikana kama Morning Glory. Basi I will Sante wale wananiandikia ujumbe. I think I've shared all the information ile tulikuwa tumeweza kushare siku ya leo. Sauti ambayo utasikia ya mwisho siku ya leo vile vile ni ya wimbo ambao aliwahi kuimba ndani ya AGR wakati ambapo tulikuwa na mpangilio unaojulikana kama wimbo ni upendao. Na mmoja wetu akaweza kuimba huo wimbo ambaye sasa fariki dunia hapo jana, na kutoka AGR tuwatuma risala zetu, na kwa niaba ya AGR kanisa letu la Metro, the DFW area, the entire US conferences na wale ambao tunashiriki nao kila wakati, tunasema pole. Na wakati kama huu tuikumbuke familia kwa maombi, and if there is anything you can do at this moment, this is the time that the family needs you more, and I know we have never failed. Na Mzee Bosire alikuwa anaishi peke yake, so wale walikuwa wananiuliza hapa tutatembea namna gani, so alikuwa anaishi hiyo nyumba, sasa hayumo. So we will be planning to see whether we make arrangements to kutane where we will be meeting. Kwa hivyo stay tuned, I shall be informing you. Meanwhile, let me leave you with his voice, sauti yake ya mwisho ndio utakayoisikia hapo hewani.
always live as if today was your last day on earth. That is his last voice. Utaisikia siku ya leo. Mungu awe pamoja nami na hadi hapo wakati mwingine. Narudi hewani na mpangilio unaojulikana kama Morning Glory, lakini hatutakuwa live on YouTube. We shall be live on Facebook na nyimbo na mipangilio ya asubuhi, na vile vile on our radio app on our phones. We shall be there. Call to listen feature, hiyo namba iko hapo. Actually wacha nikuandikie hiyo namba kabla niachilie wimbo wake, so that you can know vile ambavyo unatupata moja kwa moja. That is the number. At the same time, that is our website. Pali utaklik uendelee kuona video vile tunaendelea kuzungumza. Asante sana ndugu Ben Makori, nishatamatiza ujumbe, lakini nimesema my sincere condolences to the entire family of Osire na meet at Metro Church. Ndio mzee alikuwa anattend. May his soul rest in peace. Thank you brother Ben. Actually tutakuwa Metro, but we will let you know vile the rest unveils. And if you want to join the WhatsApp group, wacha nione. If you need it, I will give you. Ndugu mpendwa msikizaji mtazamaji, asante kwa kuwa pamoja nasi kama kawa Orino Chini, na tunazidi kuomboleza ndugu yetu Ronald Bosire. Pole zetu, wimbo ambao alimba ndani ya AGR. Tanto va ignore amore mio chire wantani bwaye okorwa igoro no bonge kerima wakare na kare ore no mogoko womo ikomo chenu amore mio chire amore mio chire omo ikomo chenu orwa señasae eira ya tata banto va ignore amore mio chire abami toto tere Otera okuya goto yanya sae ase oguya guaye inkoro chinyore Amara koigoro more miao chire Amare miao chire